Nungsiraba marupsing, ngasidi mayamgidamak anauba phunga wari pujarakli taminasi. Mamingna Lamhuigi Minamba Lousing. Thaina mamanghaida umang amada lamhui matay manaw layrammi. Lamhui amom adu masa pokadaba kumja masing suraklabada nongmadi lamhui amom aduna lamhui lababu yenglaga haijarami. Hai ibungo aidi ikum itha suraklabani. Saliba tha sigi manungda imita isa soidana uragani. Adubu nahakti matam supada koi langduna laibana ikol amatasu sabide. Kadaida isa pokani. Lamhui amom adugi wahangdu tabada. Lamhui laba aduna. Madugi damak nang karigi wari. Nangi damak ay layri. Haina thawna phana kumdorakle. Lamhui laba adugi pakumdu pangbada. Lamhui amomdu mabungning penjana nungayna laikre. Ayuki matamni nongmadi lamhui laba aduna machinjak thiba thorakpada umang aduda ningthaugi samu yaisa adu siraga taduna laibudu mana urammi. Maduda mahak yamna haraujarami. Adubu samugi maundu kanbana chiktuna ma sabadi ngamlamde. Sauningna asum onthorakpada samugi ninggongi charuk ahomba jaga aduda langjana hogaiduna sabadu mana urammi. Adudagi langja adu tanthokraga mana oina mafamduda charammi pelaktraduna samudugi mabuk yauna changlaga ibuk thanna charage khanna charammi. Asomdana ningthaugi manaising aduna samu adu thirakpada umang aduda siraga taduna laibadu urammi. Maduda makhoi changsinge tawbada khanghaudana ayakpa khonjelda lamhui laba aduna samu saduna lauraklammi. Aina tawribase siba natte sisinaribani. Laibak ningthaugi yaifanabagi damakni. Aduna nakhoi mayam khara chathokduna layu. Natrabadi horel aina tuiroi ngaroi wana hagolakpa matamda tusallaklabadi nakhoi sokani hairammi. Makhoina lapthokrabada mabuk thanna charammi aduga tanja yengduna samugi mabuk manungdagi lamhui laba aduna umanggi manunglomda yamna kanna yangna chensinkirammi. Samugi mabuk manungdagi chenkriba sasi kari sano haiduna makhoinasu tanaraklami. Lamhui laba aduna asum chelakpada lambida kai ama thengnarammi. Kai aduda mana hairammi. Aingonda ningthaugi machanupi pige hai maduda aina lawba ngamloi. Aigidi nupi lay haibada lawdaba yaroi haiduna aibu talaklibani. Mama. Aduna mamana ningthaugi machanupi adubu lawba pamlabadi aigi iteng pangu hairammi. Matamna aduda kai adu ningthaugi machanupidu pambana mana aronba lambi taktuna lamhui laba adubu umangdagi chelhankirammi. Asum tawna lamhui laba aduna sor tapet honduna wana chelakpadu lamhui amom aduna urammi. Maduda hanglaklami. Kari tawrabage haina. Maduda lamhui laba aduna ngasi thokriba thawdok pumnamak sittengna loina lamhui amomda lirammi. Matam aduda lamhui amom aduna apangba nangi mahut silhauba kai adudi siramlagani hairammi. Maduda lamhui laba aduna hairai. Apangba makhoigidamak asengba akhoina wagadaba natte haina lamhui matay manaw anido wari sanarammi.
ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎꯊꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯞꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯀꯣꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ, ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫